igihugu nk'u Burundi usanga ibintu byose bikenye, isukari ntushobora kuyironka, ntushobora kuronka ibitoro, ntushobora kuronka isima, ntushobora kuronka ibinyobwa bya Brarudi, byose ntushobora kuronka amadovize, umengo uri kurondera urumogi, amafaranga y'amanyamahanga uri kurabirondera, umengo uri kurondera urumogi. None ivyo bintu kugira ngo ikintu kibanze gitora umuti mu Rwanda gishirebwo, nuko leta yobanze kirukana abantu bose bari muri leta bari mu rudandazo rwavyo, kuko benshi n'abadandaza muri leta kandi bakabikora binyuranye n'amategeko, kuko hari itegeko bita ko kizira kubangikanya amabanga, la loi sur les incompatibilités. Kumva rero abantu bari muri leta bari mu isukari, bari mu isima, bari mu bitoro, bari mu sinzi, none bazokwiyumvira igihugu ryari no nabo bantu bazokwiyumvira igihugu ryari, naje mu bambarize ryari bazokwiyumvira igihugu. Ivyo rero biramutse bitahagaze cha civugo ca leta ngo umufuko wose uronka amafaranga umuntu wose uronka ico ufungura, ndabarahiye nitwe batubigishitseko na gatoya. Nico gituma musanga amabarabara, usanga ibarabara ryarabomotse mugabo iruhande usanga aho etage y'umuntu. Nico kibazo mbona dufise, twibaza yuko nibi vy'ubusuma tuko tuvya raporo tuko turavuga niho hose vyugariye. Murumva igitandukanye ineza ya benshi cakabura vyose. Uyo ni umuntu agomba kwitwa anom politique, uwagiye gukora ibya politike. Ariko umudandaza wewe ndabibabwiye arondera inyungu. None abantu bagiye muri politike baca baja no kudandaza, mwe muvyo bintu bicana kandi hari n'amategeko abibuza. Ayo mategeko abibuza rero ni vyiza ko twese tuvyumva tukumva ko bitagomba kugenda gutyo bigahagarara. Ninde yosigura ingene isukari idashobora kuboneka, adashobora gusigura, ninde yosigura ingene isimi idashobora kuboneka, katu ibitoro bidashobora kuboneka, ntitwavuze imiti n'ibindi. Ivyo rero murumva yuko abantu bose bagwara mubaze. Umuntu wese afise amafaranga aca yiruka mu Rwanda, aca yiruka muri Kenya, kandi bagenda basinzikaye kubera usanga n'ibikoresho ngaha biba bidakwiye. Ivyo rero tugomba n'ukuri abantu bari imbere yacu bariko baradutwara bikorera iyo mutwaro nabo bareke ivyo bintu vyo kudandaza babireke, ni babireke bariko barafasha igihugu.